Aliye tango Mr. Daniel Nyakundi, cheno mulemi oti 48, namba ya 339. Na abere mulemi emyaka gwetania 40. Echaya ito yense emi ya Gusii na mono sombogo na Tombe, ntoli gokole ruigori ririnde ligokole rukinse mochinde. Eto sinyirenga ni ntwe echaya ito ngaye konwo. Chusiga twate umwe echaya eri Mombasa kilo milioni 100. Tukachigwake average tukanyora tubaji factory 74 ase Kenya ngima. Igo tukanyoranga onye yaringe ngecha enko kwa mere Mombasa kere factory ya bwante kutwara kilo milioni 200. Neste yeruete korwa osemba kabonjari. Ekero togochungusa tukanyora chaya ito teli Mombasa. Echaya ito tu atoli chaya ingia pa komutinyo gatano paka abanya komiti bakarangiri bagategwe chaya mbuyere. Ekero bate ngumbuye bakate abalimi babwatera abu nabo bolimi bogo chikoba buya bakatukaye kupake average chibese somo na tombo ya tombe na sombo ya rekokolero iga iko modinyo gata ya ige to modinyo stamina to abunge to mwaka echaye ito kiabere nga Mombasa ere ntuane kugumanga na chaye ko Mombasa for a long period iyo toge chiri chibese jibatanga se chiringi 13 tonye chire kene nga ni 13 tutigachirane naende serikali echunguse manyenga na abalimi ni ntutole bobe n'abantu twajole ba director borobu babwate kibese intwe to cyandike ngakito ko ira abana esukuru omwaka onde serikali nero babo soro Silvanus majority leader echaye muntu ndi bwezi bio tari kukwanira igoro ye chaye ubuya bwe chaye bweito erekebisho gusi ntomo maje sociasi bui kabono igaba baraibe sokie bamanyenge chaye ito aba director bagirari usiyengima bamanyenga ninki yararira esengeje cha mbu yarenge pa komutinyo gatana tuate bigwa pake meeting ekarangire nara inabwa Nchen Samson Monyenyo nduko namba 82 TE48 iganya nguru na inche gonkorora meka asengento yechaya ito yabeirege korie kwa matuka mange na ane no mwaka oyo iga korutwarenge siringi 30 omwaka oyetete bono twarende siringi 13 igoto kumetinga ngaito te koruchigasa toirera abana chisukuru bona asobororo bwo bonene tubwatire no bororo bonene batugasiekire tundu barie goikaringa neri gari atagereru liabekiru buya tomenye gota koiranira bore myobanye to koiranira ntoko tora chae ase to koire tundu bari tutari gokore rukende tutari kwa none esara ibo kabakuragera intu tutari tolenchara amangana aina ara tosumbuire serikali yagote chibese nchiroro buna bono chibese president yatangaza 2.6 billion chiaito chiarenga se ebengi ya Chase Bank bono chibese chiagate bato chiegu immediately ntore achiria rais mbaka bono otokumeti otogote biungantu achietu no obugo ntu anyakorora bono otokumeti ngato gochandwa twajore cha ensini nikirase twafingira chira dirichonzi chire chimbe chioboibi marango tote ibare ntu na abayibi batolike masakara yo boibi batari ko duwaro kiasi to ibete korwa Daria Mongorkwa turwa T48 namba ya 346 njeo na ariko tebe bali mbonsi pi usiengi mananyamira tubwatira ndutise kichitundu bali chichonsi pi elia serikali ya soime etokonya soboli myobwaito bwejaye ekiagara chisiringe jikomenesa tujigojicha mwana tayo bojagara chanwere kwende school ekiagara bono yatigarire abatachiri abako aba director boigo nabara yabare ase ejaye na obono bara bagosomia bana muri mitakonyara gosomia mwana pi muri mitagwe konya no gutonda takonya gutonda bono pi njereteyo wekatubwatira nabali mitwenzi bibagusiengema chitundu bali chisiekwe next ne factory to kota ko face nere siekwe eliagara serikali ya soime etokonya sobuli mwe chaye biamono Echaye yembire rotole baminte echaye ye 13 tito teri gokoragasi amatoka tatone chisiringi 200 wane echaye ito tuaoniri 13 echaye nebwenerete ko ni guchisiringi 13 na matoka tatone chisiringi 200 yetwane gosabanga kindiki naruto babo osoro tokonya serikali yaito abataere gita batugutire chaye ito yachire
aja ainaro nabwata bare mitwakura gakia bana baito rutotokone abana basome abatare gitabato irire roche echae ya nero tata nero mama nongo korere aja ya ne chaime akwani na korire Oskur mamine chae bo toreke ona wani sobe kanto konya no burai ni suachande kirboge era iga Bakatokani soko bana kaitokoje. Oya no. Nzi asali kire. Toka de bosa. Nyina bakoliye gazi nako tulicha. Kwento ante bile mabono twabyoke. Bono wairu rochepi. Ba neire foto tenga tora matabire ne kora matabire ne koro ba mayo tole tere bona ya 13 te koba. Twangire ege koba kebe. Ebite bikwanda koruze batigoro. Ali koru waro chanze. Iyo to ye charari. Iyo to ya tumiro. Kachibando turagire tomenye Viongozi hapo tuleti Mugambi. Nisumse. Eke gusi. No kogechiwa. Igoro yoko ngainwa. Nga ngecha ya betembe. Ya ire tunga Mombasa kabembe. Echa teriko kagure wakorwa. E factory ya menya koirwa Mombasa nandike ku Mombasa. Ko Mombasa bone menye to egendrete kuribwa bila egendrete kuribwa Cái chi tiết đó thì bây giờ có tòa chỉ về 50,000 anh ấy 50 ba cái chi तो cái ना तो पड़ोसी चाहेंगी या तो उधर को मत आवे नहीं करो ये पौन आसिया ये ताती तेरो ये गाँव तो ले के रूम पे मस्ती हम बुआ तो नाम को भी मंचे चाहिए Video buat apa? Kono no to ra ga se chae kwende tundwar ge sie kire to ma tia ba go sie ka na ende tu ga ne ko mañana aquí onya tu chiba se chon spicha je de chipa dori chon sipo ga tu abu ere ko wa ga di ti antu manyeti ndo to kwanya ba ko we to ta bin ki ga ndret kono to ga nyete to iguena ki ga ndret akini rende tu chira ko kan to iguna se factory ere dire te besa nyinge chio ba sio se tuma di ko ba amo igoi ti minis
esoko echiro yarenge bobe bono ntueita ntutweka bono atagosina kitwaroreire na rikonya twatorire nya bande basiekire tiotoyarenteke rumba igatorusi nonya ngetogeke egere bukiere igo koganya twaratemire koraganya lakini rende tiga toigwe toganyete tutoigwe na nkike genderete korwa ase chifactory chinde nabo toigwete na naro nchikoreti nchi abagotena chiajerete chinge chire chinkaro muntu kumeti ngaituraira abana esukuru lakini rende getego ne echichiro yarenge bobe yarenge bobe ingo togoita ntutagituitonde tibono tiga tochama tutebana kinki togokora ntokonyore yatoke ngoita kwarenga onyore taracha yagure roje igokonya gwaka mangite buga kuna ngoijerie tarache ngikiaba gete kumbo mote oserigia njera ugoeta bwambo kogende bono tiga turigina kina kito etibese jajeri jinge ina kitogokora nkitora koreka tonyo echibese egara togusomeria abana baitu borusiku aina aroka torakwana nduto gwati manganane tigamba kwania abantu baminto werere buyaiga nche samarieta yankoro kwa nation mukwa oga ninche omo director o zone 5 nande ninche omo chairman bwe factory yeto ya Tombe amona Sombogo egento nate tota yabali bibaminto mwensi ese mwabeta epona sinja sogeta igoro egento getalie kija namaguri yarense amaguri ya Tombe gebwa gishiringi 13 nonya ne factory yeto ya Gianchole ni 13 nonya ne factory yeto ya Kebirigo ni 13 bokogenda sang'anyi amona Nyansiongo niko chibwati gishiringi 12 ebiasara omwaka oyo 2024-2025 mbiarenge buya ase engencho nambeyemo egento kiare korokwa reserve price ya serikali yabegete gekagera abari bakogora bagakana ng'a ebabekere rigori ria igoro bakanga konyegora eserikali ekarusia reserve price eria ekero yarusia igatoka echaeni gechire ase chigwe ya house Mombasa ase ng'enche tare kogora rigori rinene bono rigori rikaira nanse ekero riera nanse twachire gotema echae yegorwe in fact yasinyire kogorwa bono chibesa twaigete konia echae tokabaretera ase rigori ritware konyara na rierio egento kende chisegi nchiro momanyete nse ya Sudan ntorikoira chae yaito imomanyete esegi nere ere ase ense ya Iran momanyete Ukraine momanyete Russia abana bwa abantu bakogora echae yaito ekero batari konyegora igo ntubwati chire stokon egento nare gosaba abaremi baito tiga bamanye ng'a inche ninchoria na baretera shinge 31 inche ninchoria na baretera shinge 30 inche ninchori na chimentete kuru 15 mpaka 24 njare goiko mwaka oyo ntebe ng'amba egubesa igo tiga banjerere ng'ana chie chiranto teme buya egento kende totore echae ngiyera amatabere nenkoro otherwise amariogi tagotokonya boremi mbotagetiriogi iga bari baminto nabakere ng'ambuya mana ase eng'encha ase ange nyigwete ng'omorembe norororo nande tiga twanchane igo tokore ebiasara onye kende kero tiga tochama togekwana buna abare mbuya mono sana.